O Del te sfintsol tumen, muro pral ai peia, te jutil tumen o Del savorenge kai avena pe kado live, akana, ando live, ai vi recorded, kon avela te shunel kai vorba le Devleski, te sfintsol tumen o Del. Avel tumenge pacha, o sfintsomo le Devlesko, ando anav le Isusosko. Kate Bibliko Romani International Shkola Bris. Kadea si mure raie, kadea si ek seria kai kerav, kai stenav svako djes, svako duito djes kadea, kai mai but si sos kadea mange o Del kadala djes ande muro ilo, kerde buchi te hulavav tumensa. Ai jinav po Del o Sfinto, pe lesko Sfinto Duho, ke ste perel e vorba le Devleski ando ilo kodole manushengo kai trubul le. Vi adjes stenav tumenge prichomo, nai sicharimo, prichomo si anda kodo manglemas te akharen pralen, peian, romen, romnjan, manushen kai amborimnainke bolde de bare. Numa manglemas tume te jutin ma, muro pral ai peia, ande kado. Ai te sfintsol tumen o Del savoren kon godi t'ol jutimo, te shai resel e vorba le Devleski ka sa le rom. Tume janen ke chi sim me butivar kadea pe kado internet, chi sim svako djes, chi svako kurko, chaches atunchi tama kana liarav katar o Del ke si vareso so te hulavav manushensa. Ai kadala djes kerdea o Del buchi ande muro ilo, ai kamav te hulavav tumensa e vorba e sfinto le Devleski. Me pachav ke ande vorba le Devleski si zor, me pachav ke ande vorba le Devleski si jutimo, me pachav ke ande vorba le Devleski si solution, sar phenel o amerikano, solution bushol chaia, ke putrel ame avri andal problemuria. Me janav so phenel e vorba le Devleski, sfintsome te avel kodo kai shunel kai vorba le Devleski. Ai kodo sfintsomo mangav te perel pe tute, prala, peio, ai kon godi san. Te sfintsol tumen o Del savoren, ai vi tut, Vaida, muro pral, te sfintsol tu o Del, chi janav tut, ba diklem tu ando video, interesno rom san, sfintsol tu o Del, ke vi godja aver manush san, numa tokan kai vorba le Devleski adjes, ke pe glashimo, pe gmishchimo andea tu o Sfinto Duho le Devlesko kate. Sa kadea naisarav sa l servitoronge kai si kate andre, mangav katal servitoria jutimo, akharen manushen kon sikavel tumenge o Del kadea lenge anava, kodolen invitin, keren le einladen, te aven akana pe kadala 20 minuts, 25 minuts amensa andre, na bistren, ke vi ame sa kadea skepisailam, ke varekon phendea amenge vorba, varekon andeas amenge vorba. E vorba le Devleski skepil, sastearel, jutil. Kolea, te sfintsol tu o Del, Michael, te sfintsol tu o Del, John, te sfintsol tu o Del. Te jutil tumenge o Del savoren. Varekon kerdea ma man, invitisardea ma mange tradea. Chi janes, ame phenas ke lasho rom pachivalo san. Alo Paulus, o Del te sfintsol tu, Janoš, te sfintsol tu o Del, Pisari, te sfintsol tu o Del, Bebe, te sfintsol tu o Del, Mužin, te sfintsol tu o Del, Kolea, te sfintsol tu o Del, Klaudia, te sfintsol tu o Del, gindi ma Lolea, muro vero, sfintsol tu o Del, Marcelino, te sfintsol tu o Del, jutin ma, pralale, peiale, te aven but manush feal de feal, te shai shunen kai vorba le Devleski. Frinka, te sfintsol tu o Del, anda Argentina. Ai sa l jenen kai san o pral anda Vungrika, amaro pral o Kevin, te sfintsol tumen o Del, Adriano, te sfintsol tu o Del. Rudji ma tumensa akana ande ek than, ai sode me rudji ma, perel o sfintsomo le Devlesko, me pachav, pe tumende, pe tumaro traio. Na anda kodo ke me rudji ma, e Biblia phenel sfintsome si kodo kai shunel kai vorba le Devleski. Amaro Del kai san baro, amaro Del kai san juvendo, amaro Del kai san sfinto. Tu janes sa l jenen kai si akana upre, ande kado live chat, ai vi kon shunel ando recorded, Devla. Ai tu phenes ke kon godi shunel kachi vorba, tu sfintsos les. Ker adjes buchi cha vorbasa, Sfinto Duho, arakh tu than, drom, ji kal ile, kal traio le manushenge, muro Del. Ai sfintsosar savoren, Devla, vi kon mai avel andre ande kado rumo, ande chi chavesko sfinto e kucha anav, kai bushol Jesus Kristus. Amen. O Del te sfintsol tu, Zoni Hanamika, Pastor Serga, te sfintsol tu o Del, Kaino, te sfintsol tu o Del. E jas akana ande vorba le Devleski. Phenem tumenge ke adjes si te anav tumenge ek tema kai phenel leske, ramosardem e vujem ando, sar te las ame ando intro andre, konik nai lasho sar ferdi yek, o Del o Sfinto. Ma kamav ando tema kodo te avav tumensa, katar liam kodea vorba, e sostar phenas kadea vorba. Ando Marko Evangelium 10:18, phenel amenge Biblia, o Jesus phenel amenge ek istoria, ke sas ek manush, desa raikano, desa pachivalo, desa gindilas ke lasholo, ke kerdea but jeli lashe ando traio, avilo ka Jesus, ai dea changa, ai phendea leske: Tu lasho maestro, so trubul te kerav te resav ande amperetsia le Devleski? So trubul te kerav te avel mo traio kai shoha chi getol? So trubul te kerav te avav skepime? So trubul te kerav te resav ando čeri, phenas. O Yesus da les atveto palpale, ai vi pušimo. Vi pušimo, ai vi atveto si, ke phenda leske: Sostar phenes mange tu lašo? Konik nai lašo, sar ferdi yek, o Del. Hai kada vorba si yek de sa bari vorba, kai peravel le manušes anda yek dap, pum, tele. Kada vorba či avel varikastar, kada vorba avel kata Yesus Kristus, o Šav le Devlesko. Varekon lašo pačivalo avel leste, te pušel les vareso, ai phenel leske: Lašea, lašo san. A o Yesus či phenel ke vo nai lašo, numa mothol: Sostar phenes mange lašo? Ke ferdi o Del o Svinto si lašo. Kana phenda o Yesus kada vorba ke ferdi o Del o Svinto si lašo, kodolasa bušol, ke trubul akana te aleras ke sa l' kaver žene nai laše. Tu des tu gindo akana, kača dap peradam akana desa tele. Vi kodo raklogo gindisajla sa kada. Ai phenel leske o Yesus palpale. Eftato zakonuri anda l' 10 krisa, ai phenel leske o Yesus: Na čor, na hohav, na mudar, av lašo la dasa, le dadesa. Na dilar, na prasa, na ker kako, na ker kako, kai phenel: Sa kadala dži vi inkerdem de kata muro berš le terne. Phenda leske o Yesus palpale: Mai trubul tu vareso. Ža bičhin sa so si tu, ai le tu pala mande, ai pača kes te avel tu kamperecia ando čeri, ando rajo, mande. Ramol ande vorba le Devleski, ke meklja o šoro tele, ke anda sako falo, sako falo sas les. Ai bolda pe tele šeresa, ai da zeja ka Yesus. Ai kamav te phenav tuke akana vareso palpale la mandagor. Ke či yek manuš čačes nai lašo pe kada phuv. Akana tu gindis tuke ke me peravav tu? Na, phrala, na, phejo. Na, manuša kai šunes, me či peravav tu. Tu vužem san perado. Ma kamav te phenav tuke akana te žanes sar, ke žanav me ke šoko si kača šunimo, ke tu gindis, ai vi me gindiva sa kada, ke me sim lašo. Ai vi tu gindis ke tu san lašo, var san laši. Ai but manuš gindin ke le laše, pala l' buča laše kai keren. Ma kamav te phenav tuke vareso, e vorba le Devleski si e glinda. E glinda si pe kodo kerdi te sikavel tuke sar čačes tu ai me meazuvas. Pe kodo si e glinda kerdi. Ai vorba le Devleski si glinda. Ai kamav te phenav tuke sostar phenel e vorba le Devleski ke ferdi o Del si lašo ai konik mai. Nai dosta manuš kai keren lašimo, nai dosta dželi kai kerdan tu laše ando trajo, kai phenes tuke korkono čačes, či mudardem, či šindem, či prasav, či ham in tajne, kana hamil pe mande varekon. Kodo minil ke či sim čoro, lašo manuš sim. Ai phenav tuke me čačes ke but dželi laše šaj kerdan ando trajo. Ai but manuš si kai kerde but dželi ovri laše ando trajo. Ma sa e vorba le Devleski phenel ke konik nai lašo angla Del o žuvindo. Žav tumenca ande vorba le Devleski so ramol. Romano 3, verso 10 dži 12, phenel akada. Či yek manuš nai lašo, či na yek, sa l' manuš si bezexale. Kada phenel e vorba le Devleski. Kes kado verso, kado divano, peravel le mai bare romes tele. Adžes dav duma romenca, ma kado problemo si pe sa e lumnia ke vi gaže kada gindin pa peste, numa phenav pal rom. Adžes sako rom te šunena, me sim rom, muro dad sas o rom, muro papo sas o rom, me sim rom baro, vužem vel romnia mothon, me kasaveatar romni sim. Ai le manuš gindin adžes but pestar, ke desa opre le, desa godžaver le, desa harane le. Ai vi manuš gindin adžes ke desa laše le. Ke či mudarde, var či čorde, tertin či pharade varekaski cera. Ai gindin pes ke l' manuš ke laše le. Hai kodole lašimasa, ke le laše, si te mekel le o Del ando čeri, ai resen ande džes ando rajo, var resen ando skepimo. Ai ande kodo gindo del pe o manuš gindo, e pekla si le čorenge. Kon mudarel, kon čorel, kon pharavel cera, kon si greaca. Kodolenge si e pekla, mišto kodolenge ke či kamel le o Del. Numa amen si te mekel ame o Del ando rajo, ke ame sam laše. Prodži e pekla si le čorenge, a o rajo si le lašenge. Ma kamav te pushav tu palpale vareso, zhanav ke chi birisa te des ma atveto, ai te zhinavav, chi biriv, chi palachke, chi kade te zhinavav tumare komentaruri vorta ke snoges. Te nai konik lasho, savo lasho atuncha resel ando raio? Ke konik nai lasho. Te nai konik lasho, sar phendea o Yesus, ferde o Del, apo save lashe si kodola kai resen ando raio? Me chi zhanav chi yekhe lashe manushes. Shai keren manush unijeli lashe ando traio. Mai vorba le Devleski phenel ke sa le manush si bilashe. O Romano 3:23 phenel ke sa le manush si bezexale. Hai hasarde e pachiv kai trubulas te avel le angla Del. Ande yek vorba phenel English sa kodo texto, kai shile mai skurtsi. Zhanes so skurto? O manush o bezexalo lo skurto kata Del. Ai zhanes so bushel skurto? Phenas kada, te si vareso pre, ai chi biris te anzos zhi opre le vastesa. Ai tânzos tu, tânzos tu, mai zor, mai zor, mai zor, mai zor. Ai sa chi biris kote opre te areses le vastesa. Kodo si prea skurto san. Tu shai tânzos tu te aves lasho, te aves pachivalo, ma phenav tuke vareso, phrala. E Biblia phenel anda 10 krisa, inya te keresa, yek te na keresa, sa prea skurto san. Ai pachama ke sa e lumnia, sa o them, vi le inya te kerela, sa yek anda le 10 zakonuria chi kerel. Ai kodo bushol, konik nai lasho, sar ferde amaro Del o Sfânto. Ame le manush keras amenge patreto kon si lasho, ai kon si bilasho, pal amare yakha, pal amaro gindo, ma o Del dikhel ando ilo andre le manushesko. Ai te san manush kai gindis tu ke tu ke san lasho, var me lasho, e vorba le Devleski phenel ke konik nai lasho, ai sa le manush hasarde e pachiv angla Del kai trubulas te avel le, ai sa le manush le prea skurtsi, chi aresen le vastesa zhi ka Del, ke prea skurto le. Ai kamav te phenav tuke anda kodo, kado si e glinda, sar dikhel o Del le manushes, na ke me peravav tu. Tu san perado sar manush, ai vi me sim perado sar manush. Ai chi yek manush nai mai lasho angla Del o Sfânto. Sar ferdi yek, amaro Del o jivindo. Sa le manush si yek fealo. Tu phenesa te kuko mudardap, kuko chordap, kuko kerda kuko. Si uni bezexa kai si mai skutsome, si uni bezexa kai si mai greatsa, si uni bezexa kai si mai bare, mai jungale, mai darane, si bezexa kai mai zor dukhaven. Numa kana avesa po konto pe pasletno, bezex si bezex. Sa le manush si bezexale, phenel o Romano 3:23. Hai kamav akana mai te phenav tuke vareso anda e vorba le Devleski so phenel o Del o Sfânto. Ai zha mansa ando Yesaia 64 ando Purano Testamento, verso 5. Dikh so kote phenel. Yesaia 64, verso 5, phenel ta kada: Sa cho chachimo te keresa angla Del, sa te praktikisa te aves vorta hai chacho, sa cho chachimo djinjol angla Del sar yek gat melalo. Sa cho chachimo djinjol angla Del pe pasletno sar yek gat melalo. Dikh so ramol kate, na ke chi dosh del to gato melalo, vi cho chachimo kai keres, o lashimo kai keres. Chi putrel tuke anda kodo o Del o raio. Ke vi cho lashimo kai keres, nai te chines tuke o raio, cheri, Del, skepimo, yertimo, mila, ke chiro lashimo, muro lashimo, si momentalno. Hai butivar vi pala amaro lashimo dikhel o Del o motivo. Ande vorba le Devleski ramol ke ande pervo khangeri dinesas le manush love ande khangeri, ando Jerusalem. Hai anda lende yek, o Barnabas, yek baro kapitalo, bichinda peske phuvea, bichinda peske khera. Hai da le ka Petrus, ka Yohanes, ka Yakobus, ka lenge punghe te le, thoda sa pesko barvalimo. Hai lovodil les e Biblia ke kerda yek lashi djela, yek lashi buchi kerda. Ma mai sas kote ramol yek gazho hai gazhi. Voi bushola Zamfira. Hai kamav te phenav tumenge akana ke kodo gazho hai koda gazhi Zamfira, vi von bichinde peske phuvea, peske khera, baro kapitalo line love. Hai ande hai thode le vi von anglal punghe le apostolonge. Ma vareso anda lende garade palpale, te gindin le manuš ke vi von dine o but sar o kaver. No dikh akana, pe jak manušicko, o Barnabas kerdeak laši djela, kerdeak baro kapitalo kaj khangeri. No vi von kerde bari djela, ke vi von dine pesko kapitalo kaj khangeri. No akana vi kuko kerdeak lašimo, vi kuko. Numa le dujto, o gažo haj gaži, lengo ilo nas čačo, makar te ke djela laši kerde ande le jakhal manušengi, ke bičhine peske phuvja, peske djeli, haj dine ande khangeri. Numa lengo motivo, o sostar sas desa garado, desa palpale sas garado ande lengo ilo. Garade vi jekh kotor, na so čorimo ke garade, ke lengo sas. Numa te mazol pe jak te keren le manušenge ke dine. No dikhes univar vi o lašimo kaj kerde, te sikaven pe ke laše le, numa motivo sas palal, te keren barimata, te keren barimo. Te thon pe vi von avresa ande ek than, ande ek djela, ande ek buči. No laši djela kerde, ma i laši djela palal ande lengo ilo sas čačes bezekh haj xoxajmo. Haj kodola bezekha dikhes, žan džes po džes, džes po džes, džes po džes, kaj tu gindis ke khonik či dikhel le, haj khonik či ašunel le, ande l manuš čačes khonik či dikhel le, khonik či ašunel le. Tu mazos o maj lašo, aj o ime, univar vi čokolado. Ma o Del o svinto, o Del o vužo, kaj si les jakha sar memelja, dikhel ando ilo l manušesko, ande l gindurja l manušeske, ande l motive le manušeske, sostar kerdea o manuš kodo lašimo. Kadea te ašel te vi pal amaro lašimo, haj si varikaj xoxajmo, atajmo, bezekh. Anda kodo phenel e vorba le Devleski, o manuš si bezekhalo, svako jekh, o manuš si xasardo, svako jekh, haj o manuš si bilašo, najlašo o manuš, svako jekh. Kodo bušol xasarimo. No akana kamav te phenav tuke vareso, ke pala kado thodea ma o Del te phenav tuke. Sar si e lumia kadea de xasardi, aj de čori, aj de bilaši, naj musaj me te phenav tuke but parami či te des po gorče čoro e lumia, tho ferdi o Facebook, aj dikhes o but nasulimo. Dikh tute ande cera, mande ande cera so žal. O šav, e dej, o dad, o phral, o vero, o njamo, si adžes kaj mudaren pe. Haj kamav te phenav tuke ke či trubul tu but, de xanco Facebook jak, haj dikh ta so žal ande či cera, haj kurgom tutar ande či familia. O nasulimo, e greaca, o pupuimo, kaj ande kumpania mazol ke aver muj, numa o čačimo aver felolo. Haj kamav te phenav tuke ke kate šaj dikhes sosko falo si o manuš. Bilašo, bezekhalo si o manuš. Nasul, čoro si o manuš. Kado si o čačo patreto le manušesko, kadea sikavel les e Biblia, e glinda, anda e vorba le Devleski. Ek data o Del tasadea la lumia pajesa. Ma ande aver than phenel ando Johannes 3:16. Haj kodo kamav te phenav tuke adžes. Kadea xasardi lumia le manuš, kadala nasul manuš, kadala čore manuš kaj sam ame savore. Haj kadala bezekhale manuš kaj sam ame savore. Kaj naštis te čhinas amenge čeri Del, haj naštis čaja te keras amenge amare lašimasa te putrel amenge o Del o rajo. Ande amaro nasulimo phenel amenge vorba le Devleski, Johannes 3:16. Kadea de zor kamlea o Del tut aj man, le xasarden, le čoren, le bezekhalen. Ta tradea o Del peske jekhe šaves te merel po trušul pe Golgata pala amende, kašte kongodi ando Jezus pačala, te na avel xasardo, numa skepime te avel. Te na avel xasardo, numa skepime te avel. Akana trubul te dikhes, anda soste skepil o Del le manušen? Ke le laše? No, ke či jekh manuš naj lašo. Thol o Del tume gindin proba l manušenge te avesa lašo, mekav tu ando rajo? Atunči te meklea les o Del ando rajo, sostar kodo manuš aresel ando rajo? Ke o Del si lašo, var ke o manuš kodo sas lašo? O manuš sas lašo, ma savo manuš si lašo? Či jekh. O manuš ande pesko lašimo daže aj naj lašo, a po so de maj but ande pesko nasulimo. Uni manuš gindin ke keren peske mišto, ke keren peske religion, religia. Aj roden le manuš, phenen, lašo sim anda mande, aj te primil ma o Del, žav vi maj bola ma, var ingrav le šavoren kaj khangeri, uni manuš phenen dav jak ek memeli, rudži ma anda avreste. Aj keren peske le manuš, sar von aljaren vi ek pačamog, religia, te aven maj siguro, Ke sar lela še pačivaľa ande kumpania, mai keren peske vila khangeresa varekai, punrove ande khangeri, kašte kana avela o džes te terdžon angla Del, te nas dosta laše ande kumpania, po sas dosta laše ande khangeri, ke mai dine love, mai phabarde varekon memeli, mai lea varekon čirvo, mai lea varekon čirvi, mai bolde pe l' romde bare, po duito data, no mai džela zurali kerdžol. Ma kamav te phenav tuke, muro phral. O drom kai rodel o manuš te arakhel le Devles, bušol religia, religion. Ai religion džanes so si? Zumaves vi čo pačamo te lašares anda čire vas sar tu aliares. O Adam ai Eva kana kerde doš, von aliarde pe došale, aliarde pe čore, aliarde pe po lažav dine te agaraďile pala kopač. Ma avilea lenge gindo te žutin pe korkoro pes. Ai phenel sar kamle te vušaraven peski doš, pesko lažav. Line patriora, hai kerde andal vas, khuvde, suvde peske caľa, te vušaraven korkoro peski doš. Ai či anklistea lenge. O Del pušlea le kai san. Adžes pušel tu o Del kai san, hai akana del tu o Del vi atveto. Del tu o Del response, del tu o Del e vorba kai žukresa pe la. Ap sar te keras? Inkras o zakono. Kamav te phenav tuke vareso. O zakono le Devlesko, le 10 krisa, nai pe kodo kerde ke kon kerela le si te trail. Džanes pe soste si o zakono kerdo? Ramol pe ande vorba le Devleski. Pale ando Romano. Ai phenav tuke so ramol. Kote ramol, e vorba le Devleski phenel ke o zakono le Devlesko nai dino te skepil tu, o zakono le Devlesko si dino te sikavel tuke ke san došalo, ai či biris te pheres e kris. O Del ande pesko kamimo tradea peske jekhe šaves po trušul pe Golgata te merel pala tute, pala mande. Ai dikh so phenel ande vorba le Devleski. Dža manca, dža manca ando Akto 4:12, kote phenel, nai aver anav dino le manušenge te skepin pe, anda čormo, anda nasulimo, anda bezekh, anda merimo, anda kadea greaca, anda kado nasulimo. Nai le manušeske aver anav dino, ande čiro anav naštis te skepis tu, ande čiro lašimo naštis te skepis tu. Si jekh anav le manušenge dino, Akto 4:12. O anav Jezus Kristus. Vo lo dino, vo lo tradino l' manušenge, te skepil le manušen anda nasulimo, anda čormo, anda xoxaimo, anda thaimo, anda bezekh. Hai kamav te phenav tuke akana vi so phenel e vorba le Devleski. Dža manca mai angle, Akto 13:38. Ašun so phenel kathe. Sa l' zakonurea kai tu hai me či biris te pheras le, le Devleske, pherdea le varekon pala tute hai pala mande. Hai kon godi pačala ande leste, džinđol, džinel o Del ke pherdan o zakono le Devlesko. Ašun akana. De anda gorľam či jekh manuš nai lašo. Svako manuš si bezexalo. Svako manuš si xasardo. Svako manuš si nasul. Hai konik nai lašo angla Del. Akana dikha, sa kodola bilaše manuš, kai sam sa i lumňa, sa l' manuš, de pala bezekh kata Adamo, hai pala amaro on bezekha kai kerdam, tradel amenge o Del kai lo kamimo, kai lo jertimo, kai lo mila hai lašimo. Tradel amenge o Del peske šaves, sa so ame či birisardam te pheras o zakono le Devlesko, tradel o Del peske šaves ande jekh stato manušengo sar amende, hai o Jezus o Kristo pherel sa le 10 zakonurea pala tu hai pala ma, o Jezus o Kristo, šav le Devlesko, pherel vi le židovicka zakonurea, l' 316, o Jezus o Kristo, sa so tu hai me či biris te pheras te avas laše, vo kerdea k trajo lašo, vo kerdea k trajo svinto, vo pherdea sa o zakono le Devlesko, hai vo čačes si o lašo. Hai kamav te phenav tuke akana. Kodo lašimo so kerdea o Jezus, džanes kon šai lel les? Le manuš ame le bilaše. Ame l' manuš le nasul, ame l' manuš le čore, ame l' manuš le bezexale, ame l' manuš kai samas mule ando bezekh, ame l' manuš kai či biris te pheras o zakono le Devlesko, tradea o Del peske šaves, hai pherdea o zakono pala amende. Hai angla le jakha le Devleske, kon godi našela hai thola pe pačamasa ando Jezus, hai primila le sar skepitori hai rai, pe peste, ande peste, O Del ando Yesus, kai pherdasa o zakono, lesko Svinto Shav, le Yesusos dikhel o Del lasho. Le Yesusos dikhel o Del svinto, le Yesusos dikhel o Del chacho. Hai kamav te phenav tuke, tu chire pachamasa kai nashes ando Yesus, ai thos tu ando Yesus, ai thos le Yesusos ande cho ilo, o Del dikhel ande tute, pe tute, le Yesusos. Ai janes akana sar des ando traio kai chi getol. Janes akana sar des ando skepimo, sar des ando yertimo, sar des ande mila, de pa Yesus o Kristo, Shav le Devlesko, ke vos o drom ka Del, vos o vudar ando skepimo. Ma tu trubul te nashes leste pachamasa. Te primis les. Akana dikh kai kerdiol e buchi. Sostar but manush chi primin le Kristos, var sostar but manush chi primin vorta le Kristos? Ke manush gindin ke von le lashe anda peste. Nok manush kai gindil ke lasho anda peste, ai starail pe te avel lasho, te putrel lesko Del o cheri, sostar vo te avel ka Yesus? Aven manush vi kodola ka Yesus, numa phenav tuke sar aven ka Yesus, te len les sar skepitori ferdi, sar jutitori, sar sastearitori, sar dohtoro. Ma chi len les von sar skepitori te skepil le anda nasulimo, anda choromo, anda merimo. Phenav tuke akana sostar, disa simplo si. Ke kola manush chi dikhen pe perade, chi dikhen pe hasarde, chi dikhen pe chore. Ak manush sode chi dikhela pe, sar dikhel les e Biblia. Nasul, choro, bezehalo. Chi nashel ka Yesus. Janen kon nashel ka Yesus? Kodola manush kai dikhen pe ande vorba, ai vorba phenel lenge ke bi le Yesusosko le hasarde, bi le Yesusosko le chore, le nasul, janes sar peravel kadol manushes tele, ai kodo peraimo varikai trubul le manushes mai anglal sar te nashel ka Yesus. Ko Yesus po trushul, amblado hai karfome hai mudardo, janes so bushol? Sa i rasa, i vitsa le manusheski karfomela po trushul. Tu kana dikhes po trushul, janes so dikhes? Chiro merimo. Chiri kris. Hai kodo merimo kai mulo Kristo po trushul, trubul tu te dikhes so palagail pe tuke, so nalejil pe tuke, so tut ajukrel tu chaches le nasules, le chores var man. Merimo, kanchi mai, amblade po trushul, krisdine. Kodo merimo si amaro merimo. Hai tu kana dikhes po trushul, trubul te aliares cho verdikto, cho Urteil, chi kris. Hai akana shes pe dui gândurea. Yek gândo sas ka yek chor po trushul, ai o kaver sas ka yek. O yek phenda, huleara me tele, skepina me, dikhes ke but manush kamen le sar skepitori. Huleara me, skepina me, ja sar vi tu hai vi me. Skepisa me palpale ando traio purano. Ai o kaver phenda, vo chi yerdemil kado merimo, kado merimo yerdemis les ame, ke ame kerdam nasul, ame kerdam chores, preznaisarda. Hai kamav te phenav tuke, kana tu dikhes po Yesus, po trushul amblado, tu kote dikhes chiro merimo. Hai kana dikhes chiro merimo, akana shel. Phenes, vorta kada palagaisaila mange, Devla. Man trubusas te mudares, man trubusas te shudes ande yak, ande paga, ke me chi sim lasho. Eta kada den pe manush ka Del. Kado si chacho repentance, kado si chacho kiimo, kado si chache telearimo, kado si sar perel o manush tele. O Paulus sas ek baro rashai ande pesko purano traio. Chacho ande pesko traio, ande pesko gândo, gindilas ke chaches chacholo, hai vujolo, hai pachivalolo, hai lasholo. Hai vi religia sas les. Ma kana prinjarda le Yesusos, pelea tele ramol. Pa peske punre. Chi mai dikelas kanchi. Ta chi virilas te hal ai te pel, trinjes. Kamav te phenav tuke vareso. Kana prinjares so phenel e vorba le Devleski, peravel tu mai anglal tele. Kada sar kai chaches san, perado, hasardo, bi le Yesusosko. Ma o Del chi mekel tu kada, o Del sikavel tuke ke si yek drom kai shai vusches opre. Si yek drom skepimasko kai kerda les o Del. Si yek vudar kai inkles avri anda chiro hasarimo, anda chiro nasulimo. Ai kodo si o trushul le Yesusosko. O Yesus mulo po trushul pe Golgata chiro merimo, muro merimo. So trubul ame te meras, mulo vo pal amende. Akana alaras ande kaver kentari Che nasul sam ame, che chore, ai che lasho si amaro Del. Eta kate haliaras akana, ke chi meklea svako anda amende so trubulas pe te meras. Na pe ek chaso, na pe dui, na pe trin djes. Numa forever and ever, von Ewigkeit zu Ewigkeit, eternal, pe kana godi, pe sa o veko trubulas hasarde te avas ande yag, ande para. Ma o Del tradea peske shaves, te lel vo amari kris pe peste. Hadjes dikas, akana dikas, che nasul sam ame, ai che baro kamimo si le Devles. O Del chi kamel ferdi le lashen ai le bilashen te shudel le ande yag. Ke chi yek manush nai lasho. O Del kamel sa le nasulen, sa le bezexalen, sa le choren, sa le hasarden, sa le manushen kai si ando merimo, kamel le o Yesus. Hai kado si o chacho message kai tradel les o Del pa amende pa e khangere romai. Ai vi pa e shkola bris, ai vi pa mande adjes, servil pe o Del te phenel tuke ke si ek Del kai kamel tu, ai si ek Del kai kamel te vuchavel tu, ai si ek Del kai kamel te ankalavel tu anda chorimo, anda nasulimo, anda problema avri. Tu korko nashtis te ankalaves tu avri. Si ek Yesus kai biril, dashtil te ankalavel tu avri. Ai dikh so phenel, kon pachala ande leste, djinjol tuke ke pherdan sa o zakono le Devlesko. Kadea ta ampechil pe tusa o Del, ke ando Yesus Kristus chi mai dikhel o Del so tu kerdan ai tu so chi kerdan, o Del dikhel so kerda lesko shav. Ai so kerda lesko shav si sa lashimo, sa mishchimo, sa raimo, hai ande pesko shav primil tu tut. Ai dikh so mothol amenge vorba, Romano 10:4. Sa kodola kai pachan ando Yesus. O Yesus o getomo le zakonosko. Pherda o zakono. It is finished. O Yesus po trushul phenda sa si kerdo, sa si gata. Tuke hai mange. Hai kamav te phenav tuke akana, ke mai angle jav, hai getosarav tusa pe kado. O Yesus si tu kai san askurto, ai chi birisas te anzos dji ando cheri, anda chire ovri, anda chire verke, anda chiro lashimo, ai chi me chi birisardemas te anzuvav dji ando cheri, dji ka Del, dji ando skepimo. O Yesus e skara, o Yesus o podo, o Yesus o drom. O Yesus vazdel tut opre pe peske dume, te shai reses tu ando rayo. Anda kodo trubul te primis le Yesusos. Ai te primisardan le Yesusos, trubul te prinjares akana, che teles an tu, anda tute, hai me anda ma, ta chi mai mekel amenge o gindo te keras barimata, che rom sam, che romnja sam, che godjaver sam, che lashe sam, che pachivale sam, ke vi ka e khangeri phiras, vi love das, sa kadala djeli si ek gat melalo angla le yakha le Devleske. Janen sostar resasam ando rayo? Ke sas ek Del lasho kai tradea peske shaves pala amende hai mula ande amaro than, hai kodea kris amari lea la vo pe peste. Hai djes kodo lashimo lesko kana preznais, kado si vorba pa trushul. Leski mila, leski Gnade, leski grace, leski gracia, del ame zor ando trayo te vazdas ame opre, ta mai tele te sam, kon aliarda o lashimo, o mishchimo le Devlesko, e Gnade vazdel tu opre, e Gnade ankalavel tu anda baio, e Gnade ankalavel tu anda lantsurea. Ke ando kamimo le Devlesko si zor kai skepil. O kamimo si ek zor. Hai kodo kamimo si kadea les amenge o Del, phenav tuke kana. De bilashe, de chore, de nasul, de bezexale. Te si te kamleas ame o Del, kana samas kadea de nasul, kadea de tele, kadea de perade. Tu phenes me shai chi sim kadea de nasul. Ande chire yakha, phrala, pheio. Ande mure yakha mborim chi san kadea. Ma ande le Devleske, le Sfintoneske, kai si trivar sfinto, kai janel svako gindo chiro ai muro. Sam manush bezexale. Ai vi amaro mai lashimo, amaro mai chachimo si gat melalo angla Del. Anda kodo trubul o kiimo o chacho, o repentance, kodo bushol, che tele sam ame, ai che sfinto vuchos amaro Del opre. Ma nais tuke Devla, ke tradea o Del ek mediatoro, ek manush kai ampechil ame, te nashas ai te garadjuvas ande leste. Hai ando Yesus Kristus chi mai djinjol te sam chore var lashe, ando Yesus djinjol ke vo si o lasho. O skepimo bazil pe po Yesus. O skepimo bazil pe po Yesus Kristus, o Shav le Devlesko. Na kon si chi chirvi, kon si cho chirvo, anda che kumpania aves, anda che vitsa aves. De neves si chile rom phenen kon lenge dada, lenge papure, ai che lashe romle, ai che pachivale romle, ai che bahtale romle. Kamav te phenav tuke vareso. Shai aves lasho, pachivalo ande kumpania, gelean varekaske te has, te pes, gelean ka varekaski shpita. Chi san anda kodo lasho te reses ando rayo. Hai chi me chi sim kodo lasho. Janes kon si kodo lasho? amaro Iesus o Hristos, šav le Devlesko. Hem boldea pe karaklo kodo kaj pušlea les, aj phendea: Bičhin sa so si tu, aj le tu pala ma, aj pača ke si avel tu amperetsi ando rajo manca. O rakloro meklea o šoro tele, aj gelo tar. Anda Marko 10:18 kaj džinadeam. So keres tu adžes, phrala, pheo? Trubul te les ek decision zurali. Te san manuš kaj inke či anes pa Iesus, var te san manuš kaj šundan butivar pa Iesus, var te san manuš kaj phenes: Me sim maj lašo sar but kristijanure, sostar me te bola ma, sostar me te da ma ka Del. Var te san manuš kaj amborim san kristijano, aj či prinžardan šoha ke sanas hasardo, aj tele, aj gindis ke anda čo lašimo kerdžilan kristijano, ke keres miščimo le Devleske, var boldžilan po dujto, aj siguros te lel tu o Del ke araklan tut ki religija. Kamav te phenav tuke vareso. Uli tele, dikh tu sar čače san. Bi le Iesusosko hasardo ando tunjariko, aj bezehalo čoro. Či areses ando rajo, athaves tu korkoro tut, aj te phenava tuke vi me pala tu, athava vi me tut. Aj mangedar katar o Del, phenav tuke o čačimo. Dikh adžes po Iesus. A o Iesus biril te ankalavel tu avri. Aj manglemas te san kathe manuš adžes, kaj kames te des čo trajo le Iesusoske, amborim holjalan pe but raša, var pe khangeri, pe kristijano, aj dikhes so žal pe, phenes: Maj lašo sim me sar but anda lende, či da ma me ande kado drom, ande kado pačamo. So te bola ma me, me či kerav kodo so keren von. Kamav te phenav tuke, phrala, vi te na keresa kodo so keren von, te hasavon kodola manuš, na holjavos so phenav tuke, ko čačimo phenav tuke. Vi tu sa kades te hasavos, ke jekh skepimo si ferdi, kon primila le Iesusos sar skepitori haj raj. Anda kodo adžes kerav tuke kodo offering, kodo Angebot, akharav tu, primisar le Iesusos sar čo skepitori te žutil tu, ma vi sar čo raj te phiravel tu. Aj vi tuke, phrala, kaj san amborim boldo ferdi ando paj, aj či san born again, prinžar, sar san prinžardo ande le jakha Devleske če tele, če hasardo, če bilašo. Aj ferdi o Iesus del tu kodo lašimo, kodo miščimo. Aj na rode anda zakono te aves čačo, anda či ovri, anda či pači, ke šudes love kaj khangeri. Rode čo skepimo ando Iesus Hristos, o šav le Devlesko. Aj kerav tumenca akana rudžimo, aj manglemas sa kodola manuš kaj kamen te den pesko ilo ka Iesus, te phenes: Iesus, ži akana gindivas ke lašo sim, Iesus, ži akana gindivas ke čačo sim, ži akana gindivas, Iesus, ke sim ma laši religija, ži akana gindivas, Iesus, ke ma lašo sim avrenda, ži akana gindivas, Iesus, nais tuke, Devla, ke či sim sar kakala čore. Aj te či san inke born again kristijano, ajde ker manca kako rudžimo. Muro Del kaj san baro aj san žuven Del. Phen kadala vorbi pala ma. Avav angla tute, aj primiv tut, Iesus, ande muro trajo, sar muro skepitori aj muro raj. Pačav ke pala mande mulan so trubulas me te merav, ke me sim bezehalo aj čoro bi tute. Ande tute si o jertimo, mangav čire ratesa te halaves ma aj te vužares ma. Aj čo trajo svinto kaj kerdan tu pala mande, primiv les adžes ande muro ilo, aj čo Svinto Duho te phiravel ma. Ando anav le Iesusosko. Amen. Keres kado simplo rudžimo, kerel tu šav aj šej le Devleski. E Biblia phenel ke pe čo rudžimo avel ande čo trajo. Aj te san tu, phrala, pheo, kaj san manuš kristijano, boldo, numa či san born again, vi tu sas muro rudžimo. Aj te kamesa, phen kadala uni vorbi pala ma, aj tu maj palal šaj rudžis tu vi tu korkoro. Muro Del o baro kaj san svinto, žuvendo aj čačo. Amborim, Devla, boldžilem pala avreste, pala muro njamo, pala muro familija. Amborim, Devla, sim boldo ferdi ando paj, či sim born again. Mangav, Devla, akana te keres ma born again, te arakadžuvav anda čo Duho, anda či vorba. Ke me sim hasardo bi tuko, aj sa so kerdem aj so kerav, naj dosta te resav ando rajo. Ker ma, Devla, nevo arakhado te avav born again, aj te avav kristijano čačo andral. Ando anav le Iesusosko. Hala ma če ratesa andal melale, žungale, tunjariča gindure, aj de ma, Devla, anda čo Duho te phiravel ma, ando anav le Iesusosko. Amen. O Del te svincol tumen, muro phral haj pheja, adžes o Del thol tuke kado po ilo. Konik naj lašo sar ferdi amaro Del, aj dujto, sa kodola bilaše si le ek šans, ek bah. Aven garadžuvas ando Kristo kaj si lašo. O Del te svincol tumen, te žutil tumen, hulaven kado video maj angle, svincola tumen o Del anda kodo, aj kadala džes maj avava magdata, duvar, trivar, štarvar amborim, sar mekela ma o Del o svinto, aj anava vi sičarimo, vi kar inkle servitoria, vi kar inkle manuš khangerake, aj te žutil tumen o Del savorenge. Ašen Devlesa.